Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg, lub sij hawm no yuav rov qab los ntsib dua kuv cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nyob rau saum YouTube los yog nyob tom Facebook yom. Ob, peb lub teb chaws no ces los nag tshaj plaws li na ib tsoom phooj ywg na, huab tsaus nti pob pem tej pem ho ntawm kuv no ces yeej los nag loj loj ib kob dua kiag na, tam sim no tseem los me nyuam nag tshauv zam zaws na. Saum roob Pha La Ve ces yeej tsis pom Pha La Ve li na cov phooj ywg na. Ob, xyov cas peb lub ntuj no yuav mus txawv tshaj plaws li tiag. Twb tsis tau txog lub 5 hlis lub 6 hli los twb los los nag lawm cov phooj ywg. Es hnub no kuv yuav rov qab los tham pem pub rau koj thiab kuv peb mloog ua ke nyob rau ntawm no. Los los nag los tsis tshua zoo, me qav quaj qog qees thiab na, muaj muaj qav quaj qog qees thiab tsis zoo los nej lam mloog na ib tsoom phooj ywg. Nim no kuv yuav los tham txog uas me ntxhais Kaj Siab thiab nyab Lauj thiab dab Lauj Thoj los mus rau Vauv Looj lawv pab niam txiv tub na yom. Ua li cas kuv pom me ntxhais Kaj Siab lawv ua plig nce tsev rau hnub vas thib 11 na, es ua cas yeej tsis pom nyab Lauj thiab Lauj nkawd tuaj li, es yog vim li cas? Twb yog me Kaj Siab niam tais yawm txiv na. Yus tus me ntxhais thiab yus tus me vauv lawm mas ib tsoom phooj ywg, tau ib tug me nyuam tshiab los yus kuj kub siab yuav rawm mus saib, ho nce ib lub tsev tshiab los yus twb zoo zoo siab tshaj plaws yus twb yuav mus saib na. Ua cas dab laug Lauj thiab nyab nkawd ho tsis pom tuaj? Es txawm kuv tso neb ob tug duab rau ntawm no los dab laug Lauj thiab nyab Lauj, txawm neb los pom los neb ua lub siab loj siab ntev txhob tu siab thiab txhob chim rau peb cov tham na. Vim rau qhov peb muab coj los tham raws qhov tseeb tsis pom neb tuaj. Es yog neb tu siab rau me ntxhais Kaj Siab thiab Vauv Looj nkawd lawm los yog neb muaj hauj lwm tseem ceeb uas neb tsis tuaj. Kuv xav tias hauj lwm tseem ceeb npaum li cas los yuav tsum tuaj. Txawm yog maj npaum twg los yus yeej yuav tau tuaj koom na, yus tus ntxhais tus vauv lawm na. Kuv xav tias yog ua li no mas ntshe tsis yog lawm pob nyab Lauj thiab dab laug Lauj nkawd na. Tas li kuv xav lauj, txawm tsis yog yus yug los yus tau tuaj saib tuaj xyuas kom lub teb lub chaw txhob hais yus. Maiv Tsab Vauv Kij lawv tuaj tag, lub teb tuaj tag, yeej tsis pom nyab Lauj thiab dab laug nkawd ua niam ua txiv tuaj koom Kaj Siab rooj plig nce tsev hlo li. Tha mab das yus tus ntxhais tus vauv no yog ua ib lub tsev tshiab los yog yuav tau ib lub tsev tshiab lawm mas yus ua niam ua txiv mas yus zoo siab tshaj plaws li na. Kuv hais na lawm, tiag tiag li os. Xab phob kuv tus kheej no twb tsis yog kuv yug na, yog dab laug nkawd tus me nyuam xwb los kuv twb zoo zoo siab hais tias mus tau vaj tau tsev zoo, tau tsheb zoo, tau nyiaj tau txiaj, muaj me tub me nyuam lawm kuv twb zoo zoo siab tshaj plaws li lawm ntawm kuv tus kheej na. Es ua cas nkawd ua niam ua txiv nkawd yeej tsis tuaj li? Yog li no nej hais seb yog vim li cas, yog ua li cas nej cov uas nej paub thiab nej kheev pom na yom, es nej ho paub hais tias nkawd ob tug ua niam ua txiv ho tsis tuaj yog vim nkawd khav dab tsi lawm? Peb mas peb tsis tau mus nkawd npawg xov tooj na. Tab sis kuv xav tias txawm kuv tus me nyuam yog kuv tub kuv ntxhais lawm txawm yuav khav npaum li twg los ntshe kuv yeej tuaj na. Kuv yeej yuav tsis nyob li na. Tshwj kiag yog hais tias ib tug tuag dai ncuv lawm mas kuv thiaj tsis tuaj tau xwb na. Ho yog tsis yog li ntawd ces kuv me tub me nyuam ces kuv yuav tsum tuaj 100 percent li os. Kuv ntawm kuv lub tus kheej na, yog nyob li no, yus xav tias yog ua li no no ntshe lub teb lub chaw yuav hais yus pob. Kuv xav lawm cov phooj ywg, nej puas xav li kuv xav? Tus kuv yug thiab tus tsis yog kuv yug yog ob leeg toob txhij ua plig nce tsev na, no ntshe kuv xav tias kuv yuav mus tus uas tsis yog kuv yug ua ntej na. Tus uas kuv yug mas kuv cia tau tuaj tom qab na. Txawm hais tias tsis mus tom tus kuv yug thiab los tsis tu siab na. Ho tus uas tsis yog kuv yug no mas txawm li cas los kuv yuav tau mus koom ua ntej kom tau tso, yeej vim kuv ntshai tsam nws tu siab. Tus yus yug lawm yus tseem ntaus cem siab cem qis los luag yeej tsis tu siab rau yus, ib pliag xwb luag yeej muab yus hu ua niam thiab txiv no na. Ho yog hais tias tus tsis yog yus yug na, koj cem, koj twb tsis cem los luag twb tu siab. Koj twb mus koom muaj ib npag kiag koj mus tsis thaa xwb los luag twb tu siab na. Peb xav peb yeej xav li ntawd os. Es kuv xav tias txawm maj hauj lwm npaum li cas los lawv yeej hu sib hnav lawm na, tas li kuv tus kheej na. Ua ntej yus ua ntxhais ua vauv no yus yuav ua ib rooj plig yus yeej hu rau yus niam yus txiv, yus yeej hais tias tuaj na, lub sij hawm no hnub no kuv yuav ua plig na. Kuv xav tias vauv Looj thiab Kaj Siab nkawd yeej hu rau nkawd niam nkawd txiv lawm pob los yog vauv Looj thiab Kaj Siab nkawd ho tsis hu. Es nej leej twg ho tau paub thiab tau hnov los nej comment qhia rau peb na. Tas li kuv xav mas me ntxhais Kaj Siab thiab vauv Looj nkawd yuav tsum hu nkawd ua niam ua txiv xwb xwb li na, yeej tsis muaj ib zaug hais tias nkawd yuav tsis hu li na. Tas li kuv xav na yog nej hais puas yog? Es ua cas dab laug nkawd ho tsis tuaj? Ntshe dab laug nkawd tu siab rau Kaj Siab lawm pob, ntawm kuv tus kheej kuv xav na, yuav tsum tu siab li lawm. Yog tsis tu siab ces yuav tsum tuaj li lawm na. Yeej yog tu siab 100 percent li lawm lauj kuv xav. Es me ntxhais Kaj Siab txawm ua teb qhov ho hais tias tsis haum nkawd ua niam ua txiv los yus twb yog niam yog txiv, yuav tau ua lub siab loj siab ntev, yuav tau ua lub siab loj siab dav, yuav qhuab yuav qhia tej me nyuam kom lwm niaj lwm zaus txhob ua no los pob. Es yus hais tas yus tu siab lawm ces tej zaum yus zoo cuaj qhov kaum qhov los muaj ib qho tej zaum yus kuj tsis zoo thiab na cov phooj ywg na, kuv xav ntawm kuv tus kheej na. Txawm nyab tsis tuaj los dab laug Lauj kuj tuaj kiag los pob, kuv xav na. Kaj Siab niam tsis tuaj los Kaj Siab txiv kuj tuaj koom, rau qhov tias niam mas tsis tab seeb lauj no ces niam nyob ces txiv tuaj. Tab sis txawm tsis tab seeb los Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv lawv li lawv muaj tsheb, lawv muaj nyiaj, nce hlo tsheb tuaj tib pliag xwb twb txog lawm na. Es ua li cas ho tsis tuaj hlo li ne? Hu me nyuam plig los tsis tuaj, ua plig nce tsev los tsis tuaj. Es ntiaj tag qaum pes phooj ywg tuaj txhua tuaj txhij ua cas Kaj Siab niam Kaj Siab txiv nkawd ho tsis tuaj? Es yog ua li cas lawm ne cov phooj ywg? Kaj Siab, koj niam thiab koj txiv nkawd tsis tuaj koom neb tus me ab plig, ho tsis tuaj koom neb lub plig nce tsev thiab. Es yog ua li cas lawm? Tas li kuv xav mas ntshe ua li no yuav tsis yog pob lawm. Tu siab qhov twg, yus yuav tsum hais qhia yus tus ntxhais tus vauv xwb. Qhov twg ua tsis yog yus ua niam ua txiv yus cem tag ces tag, txhob muab khaws chim nyob rau lub siab lub ntsws, txhob muab khaws ua kev ntxub yus tus ntxhais tus vauv. Yog yus cem tag yus ntxub, yus ua tag yus ntxub ces luag hais tias yus tsis hlub no na, nej hais ne. Yus cem tag yus yuav tsum hlub, yus cem tag yus yuav tsum qhuab yuav tsum qhia. Qhov twg tsis yog yus yeej yuav hais rau kom ua qhov kom yog. Es yog hais tias yus cem tag yus tsis hais, yus cem tag yus cia li tsis mus xauj mus xyuas, li no ces kuj yog yus ntxub lawm. Nej hais puas yog no mas? Kuv hais mas yog lawm. Ua niam txiv tub nyob lawm ces yog hais tias yug me nyuam los yus tsis mus koom, ua plig nce tsev los yus tsis mus koom ces yeej yog yus sib tu siab lawm ntag ho cov phooj ywg. Es nej tseem tshuav qhov twg yuav tham thiab no na? Ntawm kuv tus kheej ces kuv xav li ntawd lauj. Yus ua niam ua txiv yus yuav tsum, qhov twg yuav tsum ntaus thawj hlo hais tias, ntxhais, vauv, ua no ua no, ua no thiaj yog na, ua li no na, ua li no mus qhov no, ua li no ua ntej li no qhov no no pob. Kuv xav ntawm kuv tus kheej mas kuv yog kuv mas kuv ua li ntawd na. Es yus ua niam ua txiv yuav tsum tuaj nyob ntawd ua lub ntsej muag luag ntxhi, yus thiaj li tau hais tias yog ib qho zoo no ho. Peb tsis pom li na, peb cov saib mas peb tsis pom Kaj Siab niam Kaj Siab txiv niam tais yawm txiv tuaj na. Los yog nkawd tuaj es nkawd tsis tawm koob xwb, yog nkawd tuaj nkawd tsis tawm koob no los thov txim na, vim peb tsis pom na. Ho yog hais tias nkawd yeej tsis tuaj no mas o cov phooj ywg, peb kuj tsis nkag siab lawm, yog tu siab li cas? Yog Kaj Siab tsis hlub nkawd pob, los yog nkawd tu siab rau nkawd tus vauv Looj lawm? Peb se peb ua Hmoob nyob peb ib txwm txoj kev cai Hmoob se lawv lauj. Peb se yog peb coj li no se yog peb tu siab lawm ntag lauj. Kuv xav ntawm kuv tus kheej lauj, yus tu siab lawm yus thiaj tsis mus saib mus xyuas yus tus me nyuam lauj. Yog yus tsis tu siab mas o, leej twg tseem tsis pub yus mus thiab mas ua plaub raws no cov yawg na, kuv xav ntawm kuv tus kheej na yom. Nej hais puas yog no mas? Kuv hais mas Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd yuav tsum tu siab rau Kaj Siab lawm xwb. Yog tsis tu siab ces yus tus me nyuam yus yuav tsum mus. Luag mus npaum cas los yog luag, tsis yog yus ua niam ua txiv. Yus ua niam ua txiv yus mus yus tej me tub me ntxhais yeej zoo siab tshaj, yeej yog ib qho zoo tshaj. Es nkawd ua niam ua txiv nkawd ho tsis mus, mus xauj mus xyuas li ntag. Txawm tej me tub me nyuam yuav mus ua neej ntxeev tej khwb rwg los nkawd ua niam ua txiv yeej tsis mus xauj mus xyuas li no lauj. O, kuv kuj tsis nkag siab lawm thiab na cov phooj ywg na. Kuv xav mas tej zaum lawv yeej sib tu siab thaum uas nim no Kaj Siab thiab Kaj Siab niam lawv cov plaub uas lawv sib sib ua plaub tiab na. Kuv xav mas nkawd yeej tu siab thaum ntawd lawm ntag na. Nkawd yog tsis yog qhov ntawd mas yeej yuav tsum tuaj xwb xwb li na. Thaum ntawd tag los mus ces tom qab no ces tseem ua ib lub vas kawj rau Kaj Siab loj loj nyob rau nram Vias na. Ces luag tej tuaj tag kuv yeej tsis pom Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd tuaj li na. Tsis pom li lauj. Ho dhau qhov ntawd los mus, kuj yog hnub uas Kaj Siab tau so me nyuam ab es hu me ab plig tshiab tshiab ntawd na, los kuv yeej tsis pom tuaj mus li thiab na. Hu xov tooj mas kuv pom, tab sis mas nkawd tsis mus koom hais tias tsis tha lawm, yuav mus ua lawv rooj tshoob tsis tha kom txhob tu siab, xa ib qho nyiaj me me tuaj mus yuav qaib rau noj xwb no na yom. Kuj xav tias qhov ntawd tag mus lawm tsis tha kuj cia li los thaum no yuav ib lub tsev no yog 600 tawm lab na. Es yus zoo siab npaum cas na. Yus tus ntxhais lub los ib yam yus lub li lawm ho lawm, yus niam yus txiv lub los ib yam yus lub ho. Es kawg hais tias nkawd ua niam ua txiv nkawd yeej tsis tuaj li lawm. Kuv xav mas tej zaum Kaj Siab thiab Vauv Looj thiab niam tais yawm txiv lawv yeej muaj kev sib tu siab ib qho qhov twg lawm na. Yuav tsum muaj xwb xwb lauj, yog tsis muaj mas yuav tsum tuaj xwb xwb lauj. Yus tus me nyuam ua plig nce tsev lawm mas muaj yus ua niam ua txiv lub ntsej muag tuaj nyob luag ntxhi rau ntawd mas thiaj li hov. Yog tsis tuaj li no ces yeej yog tu siab qhov twg xwb. Tej zaum sib tu siab thaum ua plaub tiab lawm ntag na kuv xav na. Kuv xav li ntawd los tab sis xyov nej puas xav li kuv xav na, rau qhov mas tsis pom lawv ua teeb meem thiab tsis pom lawv ua kev sib tu siab ne yom. Kuv tsis pom lawm. Kuv tsis pom ces kuv nyuam qhuav pom kiag npaj ntawd thiaj yog npaj uas ntxim li yog lawv sib tu siab ntawm qhov uas lawv ua plaub tiab na. Lawv ua plaub tiab npaj ntawd ces tej zaum lawv thiaj tu siab qhov ntawd los mus li lawm na. Tu siab qhov ntawd los ces cia li tsis sib saib sib xyuas li lawm ntag las. Txij kiag thaum ntawd los mus ces kuv yeej tsis pom Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd tuaj mus rau nram Kaj Siab li lawm thiab. Yog tsis li ntawd mas nkawd yuav tsum tuaj xwb xwb lauj. Yav tag los mas tsis muaj kev tu siab mas yeej tuaj mus koom dab tsi los yeej tuaj mus koom. Tab sis hnub no muaj kev tu siab lawm ces txawm noj ntxhuav, noj ntxhw, noj nyuj twm, noj npua, noj nyuj qus los yeej tsis tuaj li lawm ntag. Tab sis mas ntxhais Kaj Siab na, kuv hais rau Vauv Looj neb na, kuv lam xa ib qho lo lus tuaj saib puas txog neb thiab neb puas nyiam saib puas caum kuv yom. Txawm koj niam thiab koj txiv nkawd ho tsis tuaj koom neb, nkawd tu siab lawm los peb tsis paub, qhov no peb tsuas tham li qhov peb xav thiab peb pom uas nkawd tsis tuaj koom neb xwb. Nkawd tsis tuaj los kav liam nawb mog, kuv hais rau koj ua ntxhais li ntawd. Hnub twg koj niam koj txiv nkawd ua dab tsi, yog nkawd hais tsis txog los kav liam, tab sis nkawd hais txog Vauv Looj neb yuav tsum khiav khuav ntag na. Hais txog thaum twg ces mus thaum ntawd ntag, kav tsij mus koom ntag. Luag teb luag chaw thiaj tsis hais tias yus phem no na. Niam tais yawm txiv tsis tuaj koom os, tab sis mas nkawd ua dab tsi nkawd hais txog Kaj Siab thiab Looj nkawd yeej mus txhua txhua rooj lawm. Yuav tsum mus na me ntxhais Kaj Siab thiab Vauv Looj na. Tsuas yog koj niam koj txiv nkawd muaj neb muaj dab tsi nkawd thiaj tsis tuaj xwb. Nkawd tsis tuaj no nkawd kha dab tsi? Yog nkawd kha lawm peb caum caum nkawd tshooj YouTube peb yeej pom na. Yeej tsis pom yuav kha dab tsi tseem ceeb npaum cas thiab na. Ua laj ua kam loj los kawg yus tus me nyuam ua plig nce tsev lawm yuav tau thov los cov huam nab kuj tuaj mus kiag ib nyuag hmo xwb kuj tsis ua li cas. Txawm nkawd tsis tuaj los kav liam, yus yog me tub me nyuam lawm xij peem na, es txhob tu siab, hnub twg nkawd ua dab tsi yeej meem khiav khuav, khiav khuav tuaj mus koom nkawd, khiav khuav tuaj mus ham nkawd. Tej zaum nkawd xav tias tsis yog nkawd yug, ces ntshe nkawd tu siab lawm ces nkawd tsis tuaj, nkawd tu siab lawm ces nkawd yuav ua kom me Kaj Siab thiab Vauv Looj nkawd paub nkawd lub siab lub ntsws. Los yog nkawd xav li cas li lauj, qhov no mas peb xav peb tham ntawm peb txoj kev xav xwb na. Txawm nej plaub tug ko nej txawm hnov lawm los nej yuav zam lub txim rau peb thiab ne yom. Vim rau qhov ua noj ua haus ua dab tsi nej yeej muab tso tag nrho rau saum no peb pom txhua lub sij hawm ne. Ces peb pom tsis pom nkawd ua niam ua txiv tuaj ces peb yuav tau tham os. Kuv twb pom Kaj Siab thiab Vauv Looj nkawd tuaj ua plig tsev ces yeej tsis pom nkawd niam thiab nkawd txiv tuaj. Yog ib qho tu siab kawg tiam neej no ib tsoom me phooj ywg. Luag yeej hais tias muab yus nqaij npuab luag nqaij yeej tsis sov, ho muab luag nqaij los npuab yus nqaij los yeej tsis sov, zoo li no tiag. Ib tsoom me txheeb me ze, me niam tsev txiv tsev txhua leej txhua tus, zoo li no peb thiaj hais tias kom nyias yug nyias, nyias zov nyias, zoo ib yam li Maiv Xis thiab Tooj Xeeb lawv cov me nyuam na. Zoo ib yam li ntawd ntag lauj. Es peb thiaj hais tias kom nyias yug nyias, nyias zov nyias, zov kom loj zov kom laus, zov kom nyias mus ua nyias neej tag mam tsum no zoo no ntag. Ua no ces tej me nyuam tu tu siab rau yus, yus ua niam ua txiv los yus niam tu tu siab rau lawv thiab no no yom. Tab sis yus ua niam ua txiv ces yus xav tias tej me nyuam tsis tau txawj xav, cia luag ua rau yus xwb yus txhob ua rau luag no mog. Ntawm kuv tus kheej mas kuv xav li ntawd na. Es luag tsis tuaj ntawm yus los yus kav tsij mus ntawm luag, lub teb lub chaw thiaj li hais tias yus yog tus zoo no lawm. Es kuv yuav muab tham li no rau peb sawv daws tau saib ua ke nyob rau saum no hais tias ua cas kaj siab ua plig nce tsev tshiab tshiab es yeej tsis pom niam tais yawm txiv tuaj koom li. Es yog ua li cas lawm na cov phooj ywg? Es yog hais tias tuaj es peb tsis pom xwb no los thov txim ntau thiab na. Ho yog yeej tsis tuaj no los nej cov saib cov mloog, nej cov uas mus koom tshoob koom plig los yog koom nce tsev, nej ho qhia rau peb paub, vim rau qhov peb yeej cov saib mas peb tsis pom li na, peb thiaj tau muab tham los zam lub txim pub na. Peb mam sib ntsib dua.